Bekkunore juju, Changmaro channel-or toppettun. Mui Dangubi Helen Dewan. Goda pittimit amar somajor judo judo suhamotte je jat bhei-une gom ham guri jadon, sigunore man janinei ama Changmaro channel-or toppettun Gunor Manuj nange ekkan song mui ba interview loinei tarare bekkuno sidu sin guri dibatte arhani loye. Ecche ama loge pottom dinot polim gorba ijebe ajil age Dejhulor Dangu Injep Changma. Juju dadu, Changmaro channel-ot. Bekkunore juju. Tek haba gurinei tor ekka sin porisoyan amare di paribi ni da? Nangan olode Injep Chakma, mattor iyan mor ekkan solong bodocche nang, ar mor ghor olode Bajisora adamot, siyan olode 29 nong Sutumirung Mouju, Chakma Circle-ot pocche, ar ikke mui 31 nong Boalhali Moujot, Diginala Hattuli Mulo adamot tang. Mui olunge Changma Sahitto Sabha nange ikko sahitto sanskriti jodat, jodananu ijebe agong. Jai hok, ami dar sin porisoy pelong. Ar ami hobor pei je da Dejhulot Changma lega sige. Da almost 10,000 manjore Changma lega sigeye. Ikkunu ami janibar sei dattun, da Changma lega sigebar belai hingiri sei sideyan to monot jagilo? Lega teleyo Gonoprojatontri Bangladesh sorkare ma bhaja lega segebar hono goroj age mone no gore. Parbotto Chukti ek jug por Mohan Jatiyo Songsodot 2010 salot Jatiyo Sikkaniti ghosona gocche. Siyot dejor ja adibasi agon, ja ja ma bhajjoi lega segebar hoda elo. A hoye 2014 salottun dhuri polledi Bangladeshor sohan adibasi bhajjoi lega segebar. Mattor 2014 sal enei dega gelo budget nei. Sene haman salen no patton. Ei oktot hoyekko NGO mujunge akkoi ele songslisto legiye unore Dhakat ninei boi bana dollo. Sokkeyo hoye 15 salottun dhuri ama siji dagire ba boi adot tuli dibo. Se 15 salodo hono boi dega nei, a ho olo 16 salo hoda. Sokkeyo dega gelo ama siji dagi hono boi no pan. Indi Bangla bhashan amare moramocche guri bogeder. Din din ama bhashan Bangla, ei Changla ar Changlish oi jar. Ami do sorkaro ajai boi thele no obo, iyan amar ham, amattun gora puribo. Edokke ekkan bab udi 2014 salottun dhuri egamar guri Changma lega segana haman guri jer, jebong. Suni pelong ami dattun, hingine ta monot Changma lega siganar hodagan bajadi. Ikkunu mane 10,000 manujore je Changma lega sigana, siyen hono sigon ham noi. Ami ikku dattun janibar sebong, hingine se Changma lega siganar haman te sale nejar, da. Asole bana mui noi, iyot ami 178 jon manuj ham gurir. Se bade iyot pittimit nanan jagat sidi puri agi 10 lakh Chakma, tara bekkun amar Changma Sahitto Sabha sabangi mui mone gorong ar bichches gorong. Jai hok, hono ham uccho noi, bek agatte, iyan bege hobor pei. Amar Changma Sahitto Sabha sabangi dagi nijore hojpan. Ei nijore hojpanattun buji paron mui ei pittimir bugot mada uju guri, nak ojol guri bajibar sele mor hi hi tana goroj age. Ei gorojottun jattore hojpan, hojpan dejchanore. Jattore Da, tui je amare ei somoyan ducche ecchi, senotte ami ama ei Changmaro channel-o toppettun tore patturu turu janer. Aro ami tottun ekka janibar sei, ekka last question da, mane tui mujungi dinot aro hi guribar saj tui Changma jadotte? Ei gorojottun jattore hojpan, hojpan dejchanore. Jattore hojpanar bole lenge lenge pobe pobe ham guri jadon. Sittei tara dagire ei madanot mui idot tuli ju ju ar patturu turu gojangor. Ok hoda olode ami ajolei ejo buji no pari ikko jat hene pittimi bugot baji tai. Ar pittimi bugot bajibar sele ikko jat ijebe polle amar hi hi jinis dorkar. Sene amar mod hade, jua helade, tenga tan, mattor ikko Changma sahitto boi hinode tenga no than, ba mod hade jua helade somoy pan, mattor Chakma lega sigode somoy no pan. Sene ham gotte bari agatte, a jarare ami ojol dangor babi, tara do ek mue 42 baj. Edokke lare lare guri lenge lenge pobe pobe oleyo haman sale neja porer, neja puribo. Amo hoda juni hong, ei hamanotte mui ecche attubo dangor ekkan holongo mata guri agong. Ei duj ba bojong bek mor, hittei Chakma sahitto ba jokke di doshok potti odo jebo, ta agettun duri mo somaribo ba mo goronibo osuk. Iruk Khagrasuri MP Majang Kujendra Lal Tripurare ama function-anot pebar ajai Unjur Pur lama or. Tar ta sidu jele ecche noi, aro ekdine ecchu. Edokke guri tin ser bar jeneyo tu hoi umuk bare ecchu. Edokke nanan hame osugo somoyodo hai thei no parong. Jedokke somoy dibar hoda, sedokke somoy di no parong. Pore muri jelo. Sene ikke te no tanar mor den attan bangi jelo. Te thakke ghor songsaro sidi mor gora no potto. Ek bacche guri ei haman guri pattung. Poji unor lega pora horoj, bajar horoj, ar ghor songsarot te elo muk patti. Ikke mor bekkani side gora porer. Chakma Sahitto Sabha ikko Chakma bhasha, sahitto, sanskriti prochare nibedito ekti sahitto o bhashagoto songothon, juni Bangladi hoi. Ama ham olode Chakma sahittore biswo sahitto ijebe thido gorana, sidi dena, Chakma Academy thido gorana, Chakma pedia banana. Aujor suniye aro sei lokkunor sidu ekkan siddigol hujuli. Tomar jani ama Changmaro channel-or ar haniye muluk manuj nange ei holabo monot puri thai, salen like, share, comment gurine bekkuno sidu lumi diballoi hujuli gurilung. Ju ju, patturu turu.